Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hás gorí yiántun yar yor zimmadar zibá niki hoór Nobi Husón. Ó bái, añára tuáñráre support gorí zai, kiyá tuáñra koumolla buli óre mehénnot goródde yiánolla buli. Muá hás gorí ibáre support gorí zai. Buzí faijjó né? Toi tuáñra duk mehénnot gorór, hás gorí Malaysia accíla, Malaysiar hálot hondilla de tuáñraó zano, Nobi Husón bái. Añára yián hoitó saidde, 75 bosór foijjonto RSO ye Ruáingalla honó ekkán faida gorí no fare, bolke Ruáingaré luksán loi giyé de, RSO zibá asé ibáye. RSO hoóde ibá, onorá beggúne sinó, beggúne zano. Naikkonsori, Duasiri, Gozoniya, Alihodom, Tuainga Haça. Ín zindigi giyói ítarattú eçé. Kiyá? Ítara Mog Bormár loiyóre hotábattiri asé de ki, añáráre mari no faribí, añáráttu ziyán lagibó yían añára toré foóñsaiyum. Maistor Nurul Salamor de, Daktor Yunusore, Aiyub Fare endilla gorí hotá hoiyé de ín. Tóile eçé bútore Ruáingalla ham gorér buli hoiyóre, RSO r zibá niki yaba taba godfather ókkol asé, ín ehón aijja koumolla ham gorédde no, Ruáinga zati ókkolla ham gorédde no. Onoráttu yián buzá foredde, añárar ARSA r báiyaindóre RSO hoóde íne hobar attack goijjé. Yari hoóde ínore hobar attack goijjé, RSO ye. Mahásor hobar attack goijjé, yián buzá foredde. Añára hoitó saidde, mor báiyain, RSO hoóde tákile Arkan azad gorí no faribá tuáñra. ARSA zeto cókticáli óibou, Ali Yokin zeto cókticáli óibou, Arkan azad gorí no faredde kiyólla? Ruáingar bútore uggúa Israil asé de tolla. RSO r cóntoraci ibá tákile Arkan azad gorí no faribá Ruáinga ókkol. Tóile añára hoitó saidde ki, yar yor báiyain, Mahásor báiyain, Ali Yokinor báiyain, tuáñrattún Arkanor mazé larái gorá no foribó, Mog Bormalla larái gorá no foribó. Tuáñrattú larái gorá foredde hálloi, zibá niki RSO r cóntoraci Israil asé, ibáre tuáñra zodi niccó mithá feli faijjó de óile, tuáñrar Arkan tuáñra faiba. Tuáñrar azadi tuáñra faiba. Toi bout bosór baade hás gorí buzí faijjó, zani faijjó, RSO ye ki faida goré, ki luksán goré de yián. Te hotálla hoidde, yariyu, Mahás, Ali Yokin miliyóre, tuáñra tiní dol miliyóre age tuáñra Bormar Mog loiyóre larái gorá no foribó. Bormar Mog honókkán táiboi de, RSO tákile goi Bormar Mog táiboi. Tuáñra zodi RSO re mithái faijjó de óile, Bormar Mogore mithái faribá. Daine ki ódde, bame ki ódde, beggín RSO ye zanadde. RSO loiyóre, Mog bagi loiyóre ek dótolla. Onorá beggún hoi farora. E hotálla hoidde, Bormar címar border foijjonto, Bangladecor refugee kempot foijjonto tuáñra zodi RSO re mithái faijjó de óile, Arkanor zobinottún Mog bagi mithái zaibói goi. E hotálla hoidde, onorá cestha yián goró. Ítarattú cókticáli hontú óiye de fare na, RSO ttin Bangladecor ID card asé de tolla. RSO re dóri dóri tuáñra sek goró, beggúnottú ID card faiba. Ín Ruáinga né, ín Bangla no né. RSO hoóde ibá ID card zodi táke de óile, ín Ruáinga no dórim, añára Ruáinga no hoiyúm. Ínottún Bangla, ínottú Bangla ID card asé de tolla. Tóile mor báiyain, yariyor báiyain, Mahásor báiyain, Ali Yokinor báiyain, onorá Bormalla larái gorá no foribó. Tuáñra age RSO mithái felo. RSO mithái felaile Bormattú Mog mithái zaibói goi. Hás gorí RSO hoóde ibá Ali Yokinor báiyain hodúnore cóhid gorí felaiyé. Tóile yar Nobi Husón báiyor bái uggúa cóhid gorí felaiyé. Toi Nobi Husón bái, tuñí zodi maar fua óiye de óile, sóiyi bafor sóiyi maar fua óiye de óile, báiyolla zodi kúnta de óile, báiyolla than táke de óile Nobi Husón báiyor bodola loibo buli acá gorír. Tiní dol miliyóre kempottún RSO hodún eddóm okkuare sóol kéda fán kéda. RSO hodúnore Thennafor elakat, Hoksabazaror doóini tíaito no do tuáñra. Tóile Arkanor mazé Ramottú golile, Bandorbanottú golile, tiní dol miliyóre ínore kutta kuñir mara fán maro. Kuñiror dam asé, RSO r dam nái. Buzí faijjó né? Hodún aní Ali Yokinor báiyaindóre duniyaittú furai felaiyé. Hodún aní Ali Yokinor báiyaindóre dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, hímmotola báiyain ókkol, Arkanor zobinor fous báiyain ókkol, militeri ókkol, jeneral ókkol, ínore furai felaiyé RSO hodúne. Tóile Nobi Husónor bái furai felaiyé. Tóile Nobi Husón age no buzíle no buzós, RSO re bol dile diyós, ehón buzí sa bela. Ze maar ze bafor, endilla bái uggúa fúrai félai no na. Rag táke dóile, báiyor bodola loó dóile, tiní dol miliyóre ARSO hodúnore kiliyar bábe mithai féla. Toi Arkan azad gorí faribí, toi kemp azad óibo de. Ruáingga átkana súri Arkanot larái goittó zai faribó de. Ehón zodi ARSO táke dóile tuáñra larái goittó zai no faribá. Aziya ARSA hodibá Arkanor zobinolla mehénnot goródde, ARU hodibá Arkanor zobinolla mehénnot goródde, Mask hodibá Arkanor zobinolla mehénnot goródde. Añára beggúnor dilor mazé yián. Kintu RSO zibá niki asé, ibá Arkanolla mehénnot goródde no. Ibá Arkanor zobinor mazé zaibálla saádde no, maa boinaindor azadi loibálla saádde no, RSO zibá asé ibáye. Ítara Mog Bormá loiyóre ekon gorí baade, hotábattir hoói baade, bekcá zuraibálla, códori zuraibálla bóliyoré, Ruáingar hók mithai felibálla bóliyoré ARSO hodibá ín goródde. Tóile tuáñra ARU óite, Mask óite, ARSA óite beggún miliyóre, ARSOr cíñor faldon nata fán gorí faillé, toi Ruáingga Arkan dekíba de, Arkanor zobin dekíba de, Arkan aza-azi gorí faribá de. Tin dol miliyóre, zeén niki Bangladecór e matát dua, matát dua, RSO hodibá táina farafán sistem ibá gorá foribó tuáñrattún. Toi Ruáingga Bangladecót aza-azi faiba, Ruáingga Arkanor zobinor mazé aza-azi faiba, cánti faiba. Zotodin RSOr cóntracín asé, etodin Arkanor mazé nam dóra no foribó Ruáinggattú. Kiyá ítara yaba bekcá, ibá kothín bekcá. Yaba bekcá, ibá bicí kothín bekcá, RSO ye saádde ki, sirif bekcá solok, códori solok ibá saádde. E hotálla tuáñra RSO hodibáre kompilít ottu kompilít bábe, cágorottú, muúrattu, faárottú, Bangladecóttu kiliyar mithai feli faijjó dóile, toi tuáñra Arkanor zobinor mazé Ruáingga zai faribá de yián biccác goró goi. RSOr namor uore 75 bosór foijjonto RSO hodibáye Ruáinggar honekkán aza-azir kúñça bolte, aza-azir abas bolte honekkán aní faijjé né, gorí faijjé né? Faijjé né, hono no fare báiyain. Kintu RSO uggúa zodi gereftar goijjé dóile, RSO uggúa zodi ethék goijjé dóile, íbare yaba thiañ loi tará sura feruwa. Yaba thiañ loi tará sura fere. E hotálla hoóidde, ARU óilo ya códe Ruáingga, Mask óilo ya códe Ruáingga 2012-ot, ARSA óilo 2012-ot uiththé de ARSA. Aziya ARU hodibáre ek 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 hobar ethék goijjé RSO hodibáye. RSO hodibáye duibar tinbar Ali Yokinore ethék goijjé. Buzí faijjó né báiyain? Samma fara de eçé, yar baade zero pointot ARSA Ali Yokinore duibar ethék goijjé. Eçé alhamdulillah, ARSA ziti giyé, RSO jahannamot giyé de, onora beggúne deikkó zero pointot, three pointot. Te hotálla hoóidde, onora Bangladecór zobinot óite, Laldiyat óite, faárot óite, doriyat óite, Bangladecór rifuzir kempot óite, RSOr neta ketagiri gorédde, RSOr neta keta uiththé de, únore onora zodi kiliyarttú kiliyar bábe mithai felai diyó dóile Arkanor aza-azi faiba, ARU, Mask, Ali Yokin hodibáye. Tuáñrattú tinnúa dol iín 2012-ot uiththé de, tuáñrare sinidde añára 2012 foijjonto sinidde. RSO hodibá 75 bosór foijjonto Mog Bormar gulami gorí aiyédde. RSO zibá asé, ibá Mog Bormar gulami gorí aiyédde, Mog Bormar loi miliyóre Ruáinggare jenosaid gorédde iín, ek lombor mazé Ruáinggar Kiristan óiye de RSO. Ruáinggattúno asé Kiristan, nái de no? Ze honó decór mazé Kiristan asé, ze honó decór mazé Kiristan asé, Kiristan nái buli honókiye hoi no faribó. Yó Ruáinggar bútore zibá Kiristanor dol uiththé RSO buli hoiyóre, ibá Ruáinggar nammán bese de, Islamor ham RSO hodibár bútore nái. 2012 foijjonto dekídde, añárar maa bafottú foijjé foijjonto fúnidde, Ali Yokin hodibá Ruáinggalla uiththé de 2012-ot, ARU hodibá ódo 2012 man nam fúniddiya, tóile Mask hodibá fúnidde. Tuáñra tin dol Arkanor zobinolla zeén mehénnot de, hócali gorí zor, Mog Bormar loi muhabala gorí zor, onora Allar waste ARUre hoóir, Maskore hoóir, Ali Yokinore hoóir. Allar waste hoóidde añára, fura koumor uzu saiyóre hoóidde, tuáñra Mog Bormar loiyóre tiní dole larái ehón nogoijjó. Tuáñrattú ehón larái gorá noforibó de. Arkanor mazé tuáñrattú Mog Bormar loi larái gorí Arkan azad gorá noforibó, tuáñra ek kalim. ARSA hoó de íbare Bangladecór e matá de o matá, hálot de faáror notá fán gorí faijjó de óile, sóon gorí hoilé kop fora noforibó. Arkanor zobin yían Ruáingar átot aibó, Ruáingar átot mazé oneggán diyóre Mog Borma Arkanottú zaibói de. Tuáñrattú ekkán ham gorá foredde fikir, Ruáingar Kiristan zibá niki RSO asé, ibáre mithai fela foredde. Ibáre mithai feli faijjó de óile, ó yar iyur bái yar Nobi Hoson, Mahasor Moulovi Rofik, Ali Okinor Ustad Khalek Cek Burhan, tuáñra tin dol miliyóre zodi ARSA hoó de íbare mithai feli faijjó de óile, sóon gorí hoilé kop fora noforibó, tuáñrar Arkan tuáñrar átot aibó, ARSA hoó de íbare age mithai felo. Ek lombor fura Ruáingar duccon Mog Bormar uzu át diyóre, Mog Bormare bol diyóre ham gorédde íba óilde RSO-r sontaras. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Tuáñrattú ehón Mog Bormar loi larái gorá noforibó Nobi Hoson. Mog Bormar loi larái gorá noforibó Moulovi Rofik, Mahasor komandar. Mog Bormar loi larái gorá noforibó Ustad Khalek, Cek Burhan sáb. Tuáñrattún age Mog Bormattú aró foros óiye de laráir mazé RSO-r sontaras hoó de ún loiyóre. RSO-r nam diyé de ún uddú tuáñra age mithai felo. Toi tuáñrar Arkan bosóror bútore faiba tuáñra. E bosóror bútore faiba de tuáñra yá. Tuáñra age ze honó forkare RSO-r sontaras hoó de íbare kiliyar bábe mithai felo. Assalamu alaikum.